iqhube lento xa caba ikuvisa kamandi kodwa awuzukulala emangcwabeni iziphumo zayo Herodiya lento ungasibonanga yaye amandla azawuphela ungakwazi ukuyilungisa nobushekelwe ngumzuzu oba kuphuma umphefumlo ayizuviwa into oyithethayo utshone ilizwi ufuna ukwenza uxolo ixesha liyaphela utyiwe lixesha yilungise lento siyonwabela into yokuxabana kwabantu abazalanayo siyonwabela lento uthi ufake nabantwana ikuvise kamandi uqale ngesithendo ukunyathela uvuyela ukonakala kosapho ukungabulisani kwabantu bezalana sukuyonwabela lento ngoba awuzukuya emangcwabeni inhlungu yayo ungayivanga ilumkele lento bathi abantu abaziyo akubuhlungu ukungaphumi komphefumlo sekuthiwa nabazalana nawo bathi mkhululeni ngoku mkhululeni akakhululeki mkhululeni ngoku eyona nto imbambileyo usathane umhlebele endlebeni athi njengoba ufuna ukuhamba nje uthini ngonyovu olushiye ebantwaneni sewungalungisa ithuba lokwenza loo nto alikho emfondini sukuyivuyela lento inzondo yakho igcine kuwe uThixo akuncede ngayo kodwa yona